Бон хорз. Эфиры программӕ «Дуг цауты адӕм» ӕрхӕццӕ кӕны ахуыразы кӕрон. Ӕмӕ кӕд ахуыргӕнӕндӕттӕ ӕхгӕд сты, уӕддӕр скъоладзауты ӕмӕ студентты сӕрды райдайӕн равдисын хъӕудзӕн сӕ зонындзинӕдтӕ. Дӕттын сӕ бахъӕудзӕн фӕлварӕнтӕ. Коронавирусы аххосӕй ивдзинӕдтӕ хаст ӕрцыди ӕппӕт ахуырады къабазы дӕр. Фарӕстӕм кълас ахуыр чи фӕци, уыдон паддзахадон хатдзӕгон аттестаци ацӕудзысты июнимӕ, июлы. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнтӕ раттыны хъуыддаджы стыр ивдзинӕдтӕ хаст не рцӕудзӕн, афтӕ нын ӕрӕджы фехъусын кодтой ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрадӕй. Уӕвгӕ, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр сбӕрӕг уыдзысты бӕлвырддӕр хъусынгӕнинӕгтӕ. Куыд сарӕхсдзысты сывӕллӕттӕ фӕлварӕнтӕ раттынмӕ ӕмӕ куыд арӕзт цӕудзӕн сӕ дарддӕры ахуырадон фӕндаг, ууыл ма ӕндӕр фарстытыл абон ӕрныхас кӕндзыстӕм Цӕгат Ирыстоны ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрады национ хайады сӕргълӕууӕг Нӕкуысаты Иринаимӕ, Кировы районы Елхоты бирӕфадатджын колледжы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Бигъаты Жаннӕимӕ ӕмӕ Ӕрыдоны Цӕгат Кавказы аграрон-технологон колледжы ахуыргӕнӕг Хъупеты Татьянӕимӕ. Уӕ бон хорз! Райдайдзыстӕм фӕлварӕнтӕй, уый у ахсджиагдӕр. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн сӕ бон у ӕрбадзурын не студийы телефонмӕ ӕмӕ сӕм кӕд исты фарст и, уӕд ӕй раттын нӕ уазджытӕм. Фыццаг уал дзурӕм уӕд иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнтыл, аттестаци райсыны хъуыддагыл. Ирина, ныр Уӕрӕсейы ахуырады министрад загъта, фарӕстӕм кълас ахуыр чи фӕци, уыдонӕн сӕ бон у июлӕй, июнӕй июльмӕ паддзахадон фӕлварӕнтӕ дӕттын. Уыимӕ бӕлвырд бӕрӕггонд у иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнты фӕтк дӕр, стыр ивдзинӕдтӕ сӕм нӕ бахастой, дӕ бон дӕр ӕй загътон. Куыд дӕтдзысты, уӕддӕр ма нын ӕй фехъусын кӕн, нӕ хистӕркъласонтӕ, фарӕстӕм кълас ахуыр чи фӕци ӕмӕ иуондӕсӕм кълас ахуыр чи фесты, уыдонӕн сӕ фӕлварӕнтӕ кӕд райдайдзысты ӕмӕ сӕ цы хуызы дӕтдзысты? Раст зӕгъыс, ӕртӕккӕ ӕнӕхъӕн дунейы дӕр цы уавӕр и, уый зындгонд у се ппӕтӕн дӕр, уыимӕ махмӕ Ирыстоны дӕр ӕмӕ кӕд нӕ скъолатӕ ӕхгӕд сты, уӕддӕр ахуырадон процесс ӕппынӕдзухдӕр цӕуы, зонӕм ӕй иууылдӕр дистанцион зӕгъгӕ кӕй хонӕм, афтӕ цӕуы. Кусынц сывӕллӕттӕ, кусынц ахуыргӕнджытӕ, хъусӕм алырдыгӕй, фӕллайынц иууылдӕр, фӕнды сӕ бӕргӕ скъолайы къӕсӕрӕй куы бахизиккой ӕмӕ та куы сӕмбӕликкой уым, фӕлӕ хъыгагӕн бафӕразын хъӕуы ныртӕккӕ иу гыццыл. Уый ӕппӕты фыццаг мӕ цы фӕнды зӕгъын, уый. Фӕлӕ кӕд уавӕртӕй афтӕ сты ӕмӕ гыццыл ивддзинӕдтӕ ӕрцыдис иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнмӕ дӕр, уӕддӕр афтӕ зӕгъон, мӕ мӕнӕ бынтон аивтой домӕнтӕ, уый раст нӕ уыдзӕнис. Фарӕстӕм къласы ахуырдзаутӕ кӕд ӕмӕ раздӕр хъуамӕ радтаиккой цыппар фӕлварӕны, уыдонӕй дыууӕ ӕнӕмӕнгӕй кӕй хъуамӕ радтаиккой, ахӕмтӕ математикӕ ӕмӕ уырыссаг ӕвзагӕй, дыууӕ та хъуамӕ равзӕрстаиккой сӕхӕдӕг цы предметтӕ сӕ тынгдӕр фӕнды, йӕ уыдон. Уӕд сын ацы аз гыццыл фӕрогдӕр кодтам сӕ хъуыддаг ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ радтой ӕрмӕстдӕр дыууӕ предметы математикӕ ӕмӕ уырыссаг ӕвзаг. Афтӕ зӕгъон ӕмӕ хӕслӕвӕрдтӕ йе зындӕр фӕкодтой, йе дзы зынгӕ ивддзинӕдтӕ бахастой, уый раст нӕ уыдзӕнис. Фӕлварӕны хӕслӕвӕрдтӕм ивддзинӕдтӕ хаст ӕппындӕр нӕй. Уый дӕр хорз цӕмӕн у, уымӕн ӕмӕ скъоладзауты цӕттӕ кӕнынц уӕртӕ суанг сентябрӕй фӕстӕмӕ нӕ ӕрвылбон кусынц семӕ, уӕдӕ фӕсурокты дӕр архайынц, уӕлдай куыст кӕнынц фарӕстӕм къласы ахуырдзаутимӕ, цӕмӕй рӕвдздӕр уой, цӕмӕй ӕнцондӕрӕй радтой ацы фӕлварӕн, уый тыххӕй. Гъер мӕнмӕ гӕсгӕ, Йосы хабарӕй сын фенцондӕр ис сӕ куыст. Фӕлӕ мӕнӕ кӕд уыдзысты, зӕгъгӕ, о, рарвыстой нӕм ӕстӕм июнӕй 35 июльмӕ. Фӕлӕ нын бар радтой, ӕрмӕст махӕн нӕ, фӕлӕ ӕппӕт регионтӕн дӕр бар радтой, цӕмӕй нӕхӕдӕг равзарӕм, цы бон лӕвӕрд цӕудзысты уыцы дыууӕ фӕлварӕны, уый. Хъыгагӕн ӕй нырма нӕ бон зӕгъын нӕма у, гыццыл фӕстӕдӕр ӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фехъусын кӕндзыстӕм. Зӕгъын ӕй нӕ бон нӕма у, уымӕн ӕмӕ нӕ зонӕм, куыд уыдзӕн дарддӕр хабар уавӕр куыд уыдзӕнис ацы низимӕ, уый ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ӕмӕ нӕ уавӕр хуыздӕрмӕ кӕй раивдзӕнис ӕмӕ мӕнӕ бӕрӕгбӕтты фӕстӕ мах дӕр кӕй фехъусын кӕндзыстӕм уыцы ног хабӕрттӕ, уый. Уый фарӕстӕм къласонты фӕлварӕнты тыххӕй. Йе иуӕндӕсӕм къласонты. иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн ӕппындӕр ницы ивддзинӕдтӕ ӕрцыдис. Ома, цыппар куыд лӕвӕрдтой, афтӕ дӕтдзысты ацы аз дӕр. Уыдонӕн бӕрӕг у, кӕд сӕ дӕтдзысты, уый, фӕлӕ ацы ран дӕр та мӕ фӕнды зӕгъын уый, ӕмӕ бынтон афтӕ рауайдзӕн нӕ хъуыддаг, уый дӕр та нӕу нӕ бон зӕгъын. Нӕ зонӕм райсом цы уыдзӕнис. Гӕнӕн ис ӕмӕ та уыдон дӕр ивд ӕрцӕудзысты. Ома, цы бон сӕ дӕтдзыстӕм, уый. Сӕ хыгъд ивд не рцӕудзӕнис, цыппар куыд уыдысты, афтӕ уыдзысты. Цы уавӕрты сӕ лӕвӕрдтам, афтӕ сӕ дӕтдзыстӕм. Зӕгъӕм, ома, ӕндӕр скъолатӕм ацӕудзысты, камерӕтӕ куыд уыдис, афтӕ уыдзӕнис. Домӕнтӕй ӕппындӕр ницы ивд ӕрцӕудзӕнис. Уый иуӕндӕсӕм къласонтӕ. Фӕлӕ ма иу хатт раздӕхдзынӕн фарӕстӕм къласы ахуырдзаутӕм, ахуырдзаутӕм. Уый тыххӕй мӕ ныййарджытӕ арӕх бафӕрсынц, алы ран дӕр фыссынц ӕмӕ дзурынц, зӕгъгӕ, гӕнӕн ис ӕмӕ фӕлварӕнтӕ ацӕудзысты сӕхи скъолаты. Уый дӕр бӕрӕг бӕлвырд нӕма у. Уыцы хабар дӕр фехъусын кӕндзыстӕм, мӕнӕ бӕрӕгбӕттӕ куы ахицӕн уой, еуӕд. Ома гӕнӕнимӕ цы ӕндӕр скъолатӕм дӕр арвитдзысты? Гӕнӕн ис ӕмӕ фарон куыд уыдысты, ӕндӕр скъолаты куыд лӕвӕрдтой, уыцы дыууӕ фӕлварӕны афтӕ дӕтдзысты. Гӕнӕн ис ӕмӕ та баззайдзысты сӕхи скъолаты. Уӕдӕ уӕд ныййарджыты ма тыхсын кӕны ноджы уыцы хъуыддаг дӕр нырма нымӕцтӕ бӕрӕг кӕй не сты, уый дӕр сӕ тыхсын кӕны. Фӕлӕ нӕ уый ӕмбарынц, иуӕндӕсӕм къласонты дӕттын хъӕудзӕн ӕппӕт фӕлварӕнтӕ дӕр, фарӕстӕм къласонты ӕрмӕст дыууӕ фӕлварӕны. Фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, ныффыстой сӕ фӕлварӕнтӕ, уӕд хатдзӕгтӕ кӕд базондзысты, зӕгъгӕ, фӕрсынц ныййарджытӕ ӕмӕ тыхсынц уымӕй дӕр. Ома йӕ фӕззӕгӕй раздӕр нӕ базондзыстӕм ӕмӕ, дам, уӕд тыхсдзыстӕм, зӕгъгӕ. Уый дӕр раст хъуыды нӕу, уымӕн ӕмӕ фӕлварӕнтӕн ис сӕхи домӕнтӕ ӕмӕ хатдзӕгтӕ кӕд хъуамӕ рабӕрӕг уой, уымӕн дӕр ис сӕхи домӕнтӕ. Уыдон иууылдӕр ӕххӕстгонд ӕрцӕудзысты. Ӕнӕмӕнгӕй Мӕнмӕ гӕсгӕ дзы фӕстиат хъуыддаг ницӕуыл уыдзӕнис, бӕрӕггӕнӕнтӕ базондзысты, сӕ аттестаттӕ сын ратдзысты, цӕмӕй сывӕллӕттӕ дарддӕр цы институттӕ равзӕрстой, цы уӕлдӕр ахуыргӕнӕн дӕттӕ равзӕрстой, уырдӕм сӕ фӕндаг цӕмӕй саразой, махырдыгӕй дзы ӕппындӕр ницы фӕстиат уыдзӕнис. Мӕнмӕ гӕсгӕ, фӕлварӕнты тыххӕй уӕ бон нын зӕгъын цы уыди, цы хъусынгӕнинӕгтӕ, уыдон иуылдӕр фехъуыстам. Уӕвгӕ, кӕд искӕмӕ цавӕрдӕр фарсти, уӕд уӕ бон у не студийы телефонмӕ ӕрбадзурын, номыр уын у уӕ экрантыл ӕмӕ уӕ фарст раттын министрады минӕвармӕ. Иугӕр дзурӕм фарӕстӕм къласонты дыууӕ фӕлварӕн йеддӕмӕ дӕттын нӕ хъӕудзӕн, уӕд ма профилон кӕй хонынц, уыдон ацы аз нӕ дӕтдзысты. Сымах Жанна ӕмӕ Татьяна стут астӕуккаг ахуырады минӕвӕрттӕ. Зӕгъӕм, Елхоты бирӕфадатджын колледжмӕ профилон фӕлварӕнты бӕрӕггӕнӕнты бӕсты дзы гӕнӕн ма дзы ницы уыдзӕн, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Афтӕ уыдзӕни фӕлварӕнтӕ? Нӕ дзы уыдзӕнис. Бӕрӕггӕнӕнтӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ сӕвӕрдзысты афӕдзы бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ сӕ аттестатмӕ бахӕсдзысты. Ер ӕнӕпрофилон фӕлварӕнтӕй сымах куыд исдзыстут абитуриентты уӕхимӕ цавӕр фӕткӕвӕрд дзы уыдзӕни? Нырма махӕн дӕр нӕма фехъусын кодтой нӕ министрад, ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм нырма. Уымӕн ӕмӕ цыфӕнды куы уа, уӕддӕр хъуамӕ махмӕ министрад ӕрӕрвита гӕххӕтт, приказ, кӕцымӕ гӕсгӕ дарддӕр араздзыстӕм нӕ куыст. Нӕхӕдӕг дӕр ыл хъуыды кӕнӕм, цӕмӕй уыцы экзаментӕ хуыздӕрӕй, ӕнцондӕрӕй ацӕуой. Стӕй нырма рӕстӕг рацӕудзӕни, чи йӕ зоны, куыд уыдзӕни, уый гыццыл банхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм, уымӕн ӕмӕ мах ӕнхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы августмӕ. Августы вӕййынц экзаментӕ. Мӕ уд уже бӕрӕг уыдзӕни, уырдӕм хӕстӕгдӕр куы уа, уӕд. Ӕрдуны та? Махӕн дӕр бӕрӕггонд сты уже цавӕр ахуырадмӕ исдзыстӕм гӕххӕттытӕ, сывӕллӕттӕ цавӕр ахуырадмӕ исдзыстӕм. Фӕлӕ мах раздӕр ӕзты дӕр махмӕ профилон экзаментӕ лӕвӕрд нӕ уыдысты, ӕрмӕстдӕр лӕвӕрдтой МЧС-мӕ чи цыди, уыдонмӕ, уыдон лӕвӕрдтой физкультурӕ. Иннӕтӕ та аттестатмӕ гӕсгӕ ӕмӕ сӕ аттестаты гӕххӕтт, сӕ аттестаты куыд уой, уымӕ гӕсгӕ уыдзысты дарддӕр сӕ Ома сӕ уӕлдай фӕлварӕнтӕ Нӕ сӕ хъӕудзӕн дӕттын уӕлдай фӕлварӕнтӕ. Хорз. Ер науи коронавирусы рӕстӕг бирӕ ивдзинӕдтӕ ӕрцыди цардархайды алы къабазы дӕр. Зонӕм ӕй, сымахӕн дӕр уӕ ахуыргӕнӕндӕтты ивдзинӕдтӕ ӕрцыди. Хӕрзӕрӕджы кастӕн, зӕгъгӕ, зӕгъӕм, Ӕрдоны колледжы. Хуыйын райдыдтой маскӕтӕ. Ныртӕккӕ нӕ режиссерӕй ракурдзӕн, цӕмӕй нын равдиса йӕ уыцы нывтӕ. Мӕ сӕм телевизормӕ кӕсджытӕ кӕсдзысты, мах та дзурдзыстӕм. Куыд ӕрцыди уыцы хъуыды уӕ зондмӕ? Уӕвгӕ Уыцы хъуыды, уыцы хъуыддаг куыд сырӕзти, уый уыди нӕ Ӕрыдоны рынчындоны сӕрлӕууӕг. Это была его личная просьба. Йӕхи хъӕппӕрисӕй. Йӕхи хъӕппӕрисӕй. Ӕмӕ афтӕ бауынаффӕ кодтой, ӕмӕ мах колледжы, стӕй ма нӕм Чиколайы дӕр ис филиал, уым райдыдтой хуыйны маскӕтӕ. Уымӕн мӕ фыццаг мӕнӕ ацы низ куы фӕзынди ӕмӕ куы ратыхстысты адӕм, уӕд маскӕтӕ нал уыди. Мӕ ахӕм уынаффӕ рахастой ӕмӕ Ӕрыдоны колледжы мидӕг, стӕй Чиколайы филиалы хуыйын райдайӕм. Мӕ фыццаг бонты скъоладзаутӕм, ахуырдзаутӕм дӕр фӕдзырдтам, мӕнмӕ нӕ фаг кодтой. Стӕй куыд тыхджындӕр кодта низ ӕмӕ куыд тыхджындӕр кодтой хабӕрттӕ, мӕнӕ афтӕ вот скъола ахуырдзаутӕ нал, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр нӕхи кусджытӕ, стӕй ма нӕм ис ахӕм категори, мӕнӕ 50 плюс кӕй хонынц, ӕмӕ ёсы Ёсы категори ахуыр кӕнынмӕ чи рбацыди, уыдон дӕр ма ӕртӕккӕ хуыйынц маскӕтӕ, Ӕрыдоны дӕр стӕй Чиколайы дӕр. Ер уыцы маскӕтӕ лӕвӕрд цӕуынц ӕрмӕстдӕр дохтыртӕн? Ӕрыдоны больницӕмӕ. Ӕрыдоны больницӕмӕ абоны бонмӕ 3000-ӕй фылдӕр бахуыдтой уже. Ер ма цы бонты дӕр хуыйынц? Абон дӕр хуыйынц, алы бон нӕ лӕууон, алы бон дӕр хуыйынц. Ер ӕппӕт уыцы хабӕрттӕн мызд райсдзысты? Нӕ. Лӕвар кӕнынц уыцы куыст. Дарддӕр Жанна загъта йӕ ӕрдӕбон Татьянӕ, зӕгъгӕ, фӕндзай азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдон цавӕрдӕр дӕсныйӕдтӕ исынц. Афӕрсон ма дӕ уӕд ӕххӕст, Татьянӕ, уыцы хъуыддаг уӕм кӕдӕй нырмӕ цӕуы? Уыцы хъуыддаг райдыдтой фарон, уый дӕр Мӕскуыйы ӕрцыди уыцы хъуыддаг. Мӕнӕ пенсионный возраст, зӕгъгӕ, куы фӕфылдӕр кодтой, уӕд цӕмӕй адӕммӕ фӕкӕсой, конкурентноспособность так называемая. Ёй тыххӕй ахӕм уынаффӕ рахаста Мӕскуы, ӕмӕ ёсы адӕм 50 плюс чи сты, уыдоны ног миниуджытыл цӕуылдӕрты сахуыр кӕнӕм, зӕгъгӕ, бюджетӕй ӕхца лӕвӕрд цӕуы. Ӕмӕ йӕ афтӕмӕй мах фӕфыццаг стӕм, стӕй ма нӕм ӕндӕр ахуыр иннӕ колледжтӕ дӕр ӕрбатымбыл сты. Ӕмӕ афтӕ фарон байдыдтам фыццаг аз. Ацы аз уже фӕхъӕддыхдӕр сты сӕ домӕнтӕ дӕр, фӕлӕ Хуыцауы фӕрцы ацы аз дӕр та нӕм ис куыст. Уӕвгӕ уый иттӕг хорз хъуыддаг у, уымӕн ма ныртӕккӕ куысты бынӕттӕ дӕр нӕй, стӕй, ӕвӕццӕгӕн, цард афтӕ домы, ӕмӕ адӕймаджы райсын хъӕудзӕни цалдӕр дӕсныйады. Уӕвгӕ уыцы хъуыддаг, дзырдӕн зӕгъӕм, фӕсарӕнты рагӕй цӕуы, Европӕйы дӕр ма раст фӕндзай азы кӕуыл цӕуы, уыдонӕй фылдӕр адӕмы исын хъӕуы ног дӕсныйӕдтӕ, уымӕн ма царды уавӕртӕ афтӕ сты. Ер уыцы хъуыддаг махмӕ дӕр хӕццӕ Елхоты колледжы дӕр уыцы хъуыддаг райтынг и. Тӕккӕ та уымӕн дӕр равдисдзыстӕм къамтӕ. Жанна, та нӕ бӕлвырддӕр зӕгъ, куыст цӕуыл цӕуы, уый. Фӕндзай азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдоны цӕуыл ахуыр кӕнут? Ивгъуыд азы мах рауагътам цалдӕр группӕйы, цалдӕр къорды. Уыдон уыдысты хуыйджытӕ, уыдон уыдысты операторы ВМ-тӕ, оператор котельной, хъӕууон хӕдзарадон техникӕ цалцӕггӕнджытӕ. Ацы аз дӕр уже рауагътам цалдӕр группӕйы, райстой уже гӕххӕттытӕ. Уыдон дӕр сты хъӕууон хӕдзарадон техникӕ цалцӕггӕнджытӕ, оператор котельной ногӕй, стӕй оператор ЭВМ-тӕ. Договор нӕм ис, стӕй ма ноджыдӕр служба занятости уыдонимӕ дӕр. Ӕмӕ нын уыдон дӕр заявкӕтӕ ӕрбадӕттынц ӕмӕ уырдыгӕй дӕр ӕрбарвитынц. Уым сӕм чи лӕууы учеты, уыцы адӕм ӕрбарвитынц, ӕмӕ уыдон дӕр сахуыр кӕнӕм. Уыдон дӕр сты операторы ВМ-тӕ, стӕй хуыйджытӕм. Йӕ дӕсныйад аивын кӕй бафӕнды ацӕргӕ адӕймӕгты, нӕ? Уыдон раздӕр куыстой, сӕ куыстӕй фӕхаудысты, ӕви дзы ахӕмтӕ дӕр и? Мӕнӕ йӕ куыст баивын ӕй бафӕндыди. Раздӕр цавӕр куыст кодтой? Куыд у, уый зоныс, кӕцыдӕр куыст вот ӕхгӕд ӕрцыдысты. Йер милицӕйы чи куыста, МЧС-ы чи куыста, уыдон тынг ӕрыгонӕй рацӕуынц сӕ куыстӕй пенсимӕ. Ӕмӕ ӕндӕр куыстӕй агурын фӕхъӕуы. Ахӕмтӕ нӕм тынг бирӕ ӕрбацыди ӕмӕ сахуыр кодтой цалцӕггӕнджытыл. Ӕмӕ кусдзысты, уымӕн ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады ис бирӕ куыст, куыстбынӕттӕ, кусджытӕ та нӕй. Мӕ уый тыххӕй ӕнӕ куыстӕй дзы ничи баззайдзӕни. Мониторинг кӕнӕм, кӕй рауадзӕм, ахуыр нӕм чи скӕны, уыдон дарддӕр кӕм кусынц, уыдонӕн мониторинг фӕкӕнӕм ӕмӕ тынг дзӕбӕх куыстытӕ ссарынц. Операторы вӕййӕм. Алы ран дӕр хъӕуы. Хер пенсионерты та сахуыр кодтам оператор ЭВМ, цӕмӕй зоной компьютерыл кусын. Хӕдзары бадынц, тыхсынц. Ӕртӕккӕ тынг бирӕ ног технологитӕ, информацион технологитӕ ӕмӕ уыдӕттӕ цӕмӕй базоной, уый тыххӕй сӕ махмӕ ӕрбарвитынц ӕмӕ сӕ мах сахуыр кӕнӕм. Ерма уӕд цалмӕ тӕккӕ рекламӕ ацыдыстӕм, уӕдмӕ зӕгъут-ма, рӕстӕмбис нымадӕй Ёсы адӕмӕй куыст цалӕй ссарынц, дзырдӕн зӕгъӕм, мӕнӕ фӕндзай азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдонӕй. Сӕ хъысмӕтмӕ сын дарддӕр фӕкӕсут? Сӕ фылдӕрырдӕг, о, сӕ фылдӕрырдӕг ссарынц куыст, иннӕтӕ дӕр агурынц. Стӕй ма дзы ис ахӕм адӕм, кусгӕ чи кӕны. Мӕ цард ивы, дӕ бон дӕхӕдӕг дӕр ӕй куы загътай, цард ивы, мӕ ног зонындзинӕдтӕ фӕхъӕуы куысты мидӕг. Мӕ дзы ахӕмтӕ дӕр ис бирӕ ахӕм категоритӕ. Ома дыууӕ куысты дӕр кӕнынц афтӕ дӕр? На, йӕхи куысты мидӕг ног технологитӕ фӕзынди. Мӕ самостоятельно вот чтобы не обучаться, ног, ног зонындзинӕдтӕ цӕмӕй базона, йӕхи куысты мидӕгӕй чи хъӕуы, ног технологитӕм гӕсгӕ, ахӕмтӕ дӕр дзы тынг бирӕ вӕййы. Бузныг, фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ «Дуг цаутӕ адӕм» ӕмӕ ныхас кӕнӕм ахуырад фарстыл, бӕлвырддӕр иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнты фӕтк куыд уыдзӕни, ууыл аныхас кодтам. Колледжы минӕвӕрттӕ, Ӕрыдон ӕмӕ Елхоты колледжы минӕвӕрттӕ сты абон не студийы уазджытӕ, стӕй ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадӕй. Фӕстаг рӕстӕг дыууӕ зынгӕ цау ӕрцыди нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады. Уыдонӕй иу у Ирина федералон программӕ хъӕууон ахуыргӕнӕгы къӕпхӕн иу хай кӕронмӕ кӕй ӕрхӕццӕ, уый. Иннӕ та мӕнӕ абон нӕ республикӕйы ахуыргӕнджыты хсӕн конкурс кӕй райдыдта, уый ма сбӕрӕг кӕндзыстӕм хуыздӕр ахуыргӕнӕджы ном. Райдайӕм уал хъӕууон ахуыргӕнӕджы ахуыргӕнӕгӕй. Фыццаг къӕпхӕн ацыди, фехъуыстам, фӕлӕ дыккаг къӕпхӕн дзы уый ӕнхъӕл нӕ уыдыстӕм. Загъта, мӕнӕ сбӕрӕг сты, конкурс ацыдысты, мӕ зындӕр ницы уыдзӕни, зӕгъгӕ. Фӕлӕ куыд у хъуыддаг? Кӕд гӕнӕн ис, уӕд райдайӕнӕй, нӕ, Люда? Ӕнӕмӕнгӕй. Куыд зонӕм, афтӕмӕй хъӕуты скъолаты ахуыргӕнджытӕ абон фаг нӕй, уый ӕрмӕст махмӕ нӕу афтӕ, фӕлӕ ӕппӕт нӕ бӕстӕйы алы ран дӕр. Ӕмӕ ацы ран нӕ президент чи у, Владимир Путин, уый фӕдзӕхстмӕ гӕсгӕ сарӕзтой ацы программӕ. Уый у, куыд загътай, афтӕмӕй федералон программӕ, уырыссагау ӕй хонӕм «Земский учитель». Диссаджы хорз программӕ у. Рапарахат ӕй кодтой ӕппӕт регионтӕ дӕр, уыимӕ мах регион дӕр. Куыд загътай, афтӕмӕй арӕзт у дыууӕ къӕпхӕнӕй. Фыццаг къӕпхӕн цӕмӕй ацыдаид, уый тыххӕй ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад сбӕлвырд кодтой, цымӕ нӕм цал вакантон бынаты ис, ома кӕцы районты, кӕцы скъолаты хъӕуы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ цавӕр предметтӕй сты уыцы ахуыргӕнджытӕй. Цӕмӕй уый сбӕлвырд кодтаиккой, уый тыххӕй бӕхтӕ бацагуырдтам ӕппӕт районтӕй уыцы информаци ӕмӕ афтӕмӕй 2002 азы сбӕлвырд ис 16 вакантон бынаты, ома гом ваканситӕ. Ома дзы ахуыргӕнджытӕ нӕй уыцы бынӕтты? Нӕй, ахуыргӕнджытӕ дзы нӕй, ӕмӕ тынг фӕнды скъолаты, цӕмӕй фӕзына ацы программӕйы руаджы се скъолаты уыцы предметтӕй ахуыргӕнджытӕ. Уыдон авд ахуыргӕнӕджы англисаг ӕвзагӕй, цыппар ахуыргӕнӕджы математикӕйӕ, дыууӕ физикӕйӕ, дыууӕ уырыссаг ӕвзагӕй, иу та райдайӕн кълӕсты ахуыргӕнӕг. Ериосы ваканситӕн сты гом. Дарддӕр райдыдтам ӕмбырд кӕнын курдиӕттӕ. Бирӕ рӕстӕг лӕвӕрд уыдис ахуыргӕнджытӕн, цӕмӕй бацӕттӕ кӕной сӕ гӕххӕттытӕ, уым дӕр ис сӕрмагондӕй домӕнтӕ, арӕзт ис сӕрмагонд къамис, уыдон иууылдӕр зонынц ахуыргӕнджытӕ. Сӕ бон уыди бадӕттын сӕ курдиӕттӕ куыд махмӕ министрадмӕ ӕрбахӕссын сӕ гӕххӕттӕ, цалынмӕ мын ацы уавӕртӕ нӕма уыдысты, уӕдмӕ, уый фӕстӕ та электрон хуызы. Афтӕмӕй балӕвӕрдтой ацы конкурсы фыццаг къӕпхӕнмӕ сӕ гӕххӕттӕ 48 ахуыргӕнӕджы. Уый гыццыл нӕу, уый нӕ гыццыл Ирыстонӕн у бирӕ, фӕлӕ уыцы 48 ахуыргӕнӕджы сты авд регионӕй Нӕ бӕстӕйы авд регионӕй, уыдонӕй 34 ардыгӕй Цӕгат Ирыстонӕй, авд Кӕсӕг-Балхъарӕй, цыппар Дагъистанӕй, ис дзы Краснодарӕй дӕр, суанг ма Сыбырӕй дӕр. Уыйбӕрц ахуыргӕнджытӕ. Ома уыдоны бафӕндыди Ирыстоны кусын? Ӕвӕццӕгӕн, фидӕны сӕ царды бынаты баивдзысты, кӕм сӕ цӕрӕн бынат баивдзысты ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕрцӕудзысты ардӕм Цӕгат Ирыстонмӕ ӕмӕ сӕ фӕндид уыцы программӕйы руаджы. руаджы куыст куы ссариккой сӕхицӕн. Уый домӕнтӕм гӕсгӕ ис бакӕнӕн афтӕ. Уӕдӕ ныр экспертон къамисы куыд загътон, афтӕмӕй хъуамӕ бӕлвырд ӕркӕсой сӕ гӕххӕттытӕм, ома курдиат чи рбалӕвӕрдта, уыдон ӕвӕрдзысты баллтӕ, уый фыццаг къӕпхӕн. Стӕй ма нын ныр майы та ацы мӕй, ома мӕнӕ ног мӕй уыдзӕни дыккаг къӕпхӕн. Хъуамӕ ахуыргӕнджытӕ ныффыссой цавӕрдӕр фӕлварӕн куыстытӕ. Алкӕмӕн дӕр йӕхи предметӕй арӕзт уыдзӕнис, мӕнмӕ гӕсгӕ дзы ницы ис зынӕй, уымӕн ӕмӕ ахуыргӕнӕг ӕвӕццӕгӕн йӕ предметы цы нӕ зоны, ахӕм нӕй, уӕлдайдӕр хорз чи кусы, йӕхиуыл чи кусы, ахӕм ахуыргӕнджытӕ. Ӕмӕ гъер Иосы дыккаг къӕпхӕн куы ахицӕн уа, уӕд та къамисы уӕнгтӕ равӕрдзысты балтӕ, ӕмӕ фылдӕр балтӕ кӕмӕн уа, уыдон ацӕудзысты, куыд загътам, афтӕмӕй ацы программӕмӕ кусынмӕ, ома хъӕуты скъолатӕм ацӕудзысты. Июны мӕй Скъолаты семӕ уыцы ахуыргӕнджытимӕ бафысдзысты бадзырдтӕ, договор, ну, трудовой договор, зӕгъгӕ, кӕй хонӕм, уый. Уыцы бадзырдтӕ бафысдзысты ӕмӕ сентябрӕй фӕстӕмӕ ахуыргӕнджытӕ рацӕудзысты кусынмӕ скъолатӕм. Йӕ Ап сӕ мидӕг ацы программӕйӕн нӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый сӕйрагдӕр у, ӕмӕ домӕнтӕн дзуапп чи радта, уыцы 16 ахуыргӕнӕджы райсдзысты фӕйнӕ милуан сомы. Уый мӕнмӕ гӕсгӕ у тынг ӕххуыс кӕмӕнфӕнды дӕр, уӕлдайдӕр ма уыцы милуан сом райсдзысты ӕнӕхъӕнӕй Ома 13% мӕнӕ кӕй бауромынц, уыдонӕй дӕр дзы урӕд ницы ӕрцӕудзӕнис, милуан сом райсдзысты. Куыддӕриддӕр сӕ фӕнды, афтӕ дзы спайда кӕндзысты. Фӕлӕ фондз азы дӕргъы хъуамӕ бакусой скъолайы. Зӕгъӕм, цавӕрдӕр ахӕм фадӕттӕ ӕрцыдис ӕмӕ нӕу йӕ бон дарддӕр кусын скъолайы. Фондз азы нӕма рацыдис. Уыцы иу скъолайы хъуамӕ бакуса? Уыцы иу скъолайы. Фондз азы нӕ бакуыста, фӕлӕ йӕ нал фӕнды кусын дарддӕр. Ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ уыд уыцы милуан фӕстӕмӕ Ӕнӕхъӕнӕй дӕр? Ӕнӕхъӕнӕй дӕр. Ӕнӕхъӕнӕй дӕр. Уый мӕнӕ уырыссагау обязательное условие этого конкурса. Ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ уыцы домӕн ӕххӕстгонд ӕрцӕуа. Мӕ уал ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм мӕнӕ йе рдыккаг къӕпхӕнмӕ, ахуыргӕнджытӕ йӕ зонынц, сӕхи цӕттӕ кӕнынц. Ӕмӕ сын уыцы хца ратдзысты, Уыцы хца ратдзысты афӕдзы кӕронмӕ. Октябры, мӕнӕ сентябры рацӕудзысты, сӕ гӕххӕтты иуылдӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ конд ӕрцӕудзысты. Ома 2002 азы кӕронмӕ сӕ райсдзысты? Мӕнӕ ацы афӕдзы кӕронмӕ сӕ райсдзысты ӕнӕмӕнгӕй иууылдӕр. Хорз. Уӕд, ӕвӕццӕгӕн, иннӕ регионтӕм дӕр нӕ ахуыргӕнджытӕ ацыдаиккой, ахӕмтӕ дӕр нӕм и. Информаци дӕр уыди хъусынгӕнинаг, нӕ чызджытӕй чидӕр сфӕнд кодта уӕрӕсейаг горӕтмӕ ацӕуын, уый кӕй чи рахъӕр и, уый, гӕнӕн и уымӕ ӕндӕртӕ дӕр и. Фӕлӕ уыцы хъусынгӕнинӕгтӕ, куыд мын ӕй бамбарын кодтай, афтӕмӕй цӕуынц сымах министрады иувӕрсты. Иувӕрсты. Мах нӕхи ам мах регионы архайынмӕ чи хъавы уыцы конкурсы, уыдоны гӕххӕттӕ, уыдоны курдиӕттӕ ӕмбырд кӕнӕм. Алы регион дӕр афтӕ кӕны. Зӕгъут-ма, Жанна ӕмӕ Татьяна, сымах есын уыдаид сын ахӕм конкурс скъолатӕ, ӕрмӕстдӕр скъолатӕ. Скъолатӕ, техникумтӕ дзы нӕ хауынц, ӕрмӕстдӕр скъолатӕ. Уыдон мӕ фарст нал дӕттын, уымӕй уӕ фӕрсинаг уыдтӕн. Сымах бацархайдтаиккат ахӕм конкурсы. Мӕ дзырдӕн зӕгъӕм, ӕндӕр регионмӕ ацыдаиккат. Мӕн нӕ зоны, мӕнӕ махмӕ исчи куы рбацыдаид, мах дӕр хъӕуы кусджытӕ, ӕрыгон кусджытӕ. Фӕлӕ мах нӕма бахаудыстӕм. Кӕд дарддӕр сты, кӕд бакусиккой программӕ кӕд мах О, уый ма иу фарст у. Ахӕм гӕнӕнимӕ фидӕны дзы цӕмӕй архайой канд скъолатӕ ахуыргӕнджытӕ нӕ, фӕлӕ астӕуккаг ахуырады Нӕ абон хабӕрттӕ афтӕ рӕвдз ивынц, нӕ, стӕй хуыздӕрырдӕм ивынц, ӕмӕ гӕнӕн ис, ӕмӕ фидӕны уыцы программӕмӕ бахӕссой уыцы ивддзинӕдтӕ дӕр, ӕмӕ дзы пайда кӕндзысты уӕд ӕрмӕст скъолаты нӕ, фӕлӕ ма техникумты дӕр. Тӕккӕ хӕрз чысыл фӕстӕдӕр ныхас кӕндзыстӕм иннӕ конкурсы тыххӕй, уый та абон чи райдыдта, уый уӕвгӕ не кой кодтам. Фӕлӕ ма мӕ цы бафӕрсын фӕндид, иугӕр хорз хабӕртты кой кӕнӕм, уӕд Жанна хӕрзӕрӕджы Елхоты бирӕфадатджын колледжы студенттӕ бахаудтой ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс «Мах стӕм иумӕ» уырыссагау «Мы вместе» кӕй хонӕм, йӕ уыцы кӕронбӕттӕн хаймӕ. Зӕй рӕстӕгӕ куы федтон, уӕд ӕй цымӕ зӕгъын цавӕр конкурс у ӕмӕ дзы цавӕр сгуыхтдзинӕдтӕ равдыстой не мбӕстӕгтӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы конкурс нырма ӕрыгон у. Ерыл ацы аз сӕххӕст и дӕс азы. Ӕмӕ фыццагдӕр куы райдыдта, уӕд куы йӕ базыдтон, уӕд ӕм райдыдтам мах цӕуын. Ис нӕм агитбригадӕ нӕ колледжы. Ӕмӕ алы ран дӕр вӕййӕм, афтид уыцы конкурсы архайӕм. Фӕлӕ ацы конкурс у тынг дзӕбӕх. Дзӕбӕх та уымӕй уымӕ вот цель этого конкурса. Йӕ нысан. О, йӕ нысан цӕй мидӕг и, цӕмӕй алы адӕмыхӕттытӕ кӕрӕдзиимӕ бангомдӕр уой, ӕнгомдӕр цӕрын райдайой, кӕрӕдзи хуыздӕр ӕмбарой. Мӕ алы азы дӕргъы цӕуы заочный этап, Стӕй уӕд уыцы заочный этапы чи рамбулы, чи рацӕуы финалмӕ, уыдон уже сымбырд вӕййынц Мӕскуыйы. Ома ныртӕккӕ уӕлдайдӕр коронавирусы уавӕры нӕ сывӕллӕттӕ сӕ дӕсныйад, ӕвӕццӕгӕн, театралон цавӕрдӕр дӕсныйӕдтӕ ӕвдистой? Театралон нӕ. Алы мӕй дӕр нын раттынц задани ӕмӕ хъуамӕ скӕнӕм иу цалдӕр мероприятий. Уыдон иууылдӕр сты онлайн, кӕй хонынц афтӕ? Герзы хуызӕн это великие люди великих народов. Мы хъуамӕ нӕ республикӕйы цыдӕриддӕр алыхуызӕн адӕмыхӕттытӕ цӕрынц, уыдон мах ссарӕм, базонгӕ уӕм семӕ ӕмӕ сыл скӕнӕм исты цау. Цӕмӕй сӕ афтид кӕм цӕрынц, дон ма зоной, фӕлӕ сӕ хъуамӕ базоной нӕ республикӕйы бирӕ чидӕртӕ. Уыдонӕй фӕстӕ скӕнӕм видеоролик ӕмӕ сӕ арвитӕм Мӕскуымӕ. Мӕнӕн афтӕмӕй нӕ куысты хабӕрттӕ иууылдӕр базонынц. Ну, раст зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг зын куыст у, уымӕн ӕмӕ дзы тынг бирӕ куыст и. Фӕлӕ иуӕй та у тынг зӕрдиаг, сывӕллӕттӕ тынг зӕрдиагӕй архайынц. Ома сымах ӕвдисут, мӕнӕ хорзаккаг чи у, хорз нӕмӕггаг ахӕм адӕмы. Стӕй афтид ирӕттӕ нӕ, фӕлӕ хъуамӕ уой алыхуызӕн нацитӕ. Чидӕриддӕр цӕры нӕ республикӕйы уыдонӕй, уыдон тыххӕй скӕнӕм мах алыхуызон мероприятитӕ. Уӕвгӕ нӕ йӕ ном дӕр йӕ уӕлӕ мах стӕм иумӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ дзы ныртӕккӕ бахаудысты сымах кӕронбӕттӕн хаймӕ. Фӕстӕдӕр сывӕллӕттӕ, студенттӕ, сывӕллӕттӕ нал сты, фӕлӕ ацӕудзысты Мӕскуымӕ. Йе хъуамӕ маймӕ ацыдаиккам Анапӕмӕ, уым уыдзӕни фыццаг этап фестивалы, фӕлӕ гъер гыццылӕй ӕвӕццӕгӕн дарддӕр ахӕсдзысты уже нӕм ӕрбадзырдтой, мӕн загътой, май нӕ уыдзӕни, май май, фӕлӕ фӕстӕдӕр скӕндзысты. Ну, кӕнгӕ скӕндзыстӕм. Ӕмӕ цӕмӕй та ногӕй ӕнцад ма бадӕм, уый тыххӕй ӕрхъуыды кодтой афтӕ. Алы республикӕйы, алы областы делегаци дӕр хъуамӕ скӕна мастер-класстӕ. Мӕ мах фӕкӕнӕм мастер-класстӕ ирон бӕгӕны, ирон кафт, ирон уӕлибӕхтӕ, ахӕм мастер-класстӕ мах цӕттӕ кӕнӕм, ӕмӕ сӕ ну, вот, онлайн. Это будет онлайн. Ныртӕккӕ уыцы куыст апарахат уыдзӕни канд Елхоты нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Ирыстоны, фӕстӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейыл дӕр. Нӕ ацы коронавирус тынг бахъыгдардта, уымӕн ӕмӕ алы командӕ дӕр хъуамӕ скодтаид социальный проект, ӕмӕ йӕ хъуамӕ афтид Елхоты нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн республикӕйы дӕр бацархайдтаид, цӕмӕй социальный проект кӕронмӕ конд ӕрцӕуа. Ӕмӕ йӕ хъуамӕ ӕрхъуыды кӕной сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг, студенттӕ ӕмӕ нӕ студенттӕ нӕ командӕ ӕрхъуыды кодтой афтӕ. Ирон ӕвзагӕн йӕ уавӕр бынтон дзӕбӕх нӕу, куыд ӕй ӕмбарӕм, афтӕмӕй нӕ. Бирӕтӕ иронау дзурын дзӕбӕх нӕ зонынц. Ӕмӕ загътой, именно ирон ӕвзаг цӕмӕй республикӕйы хуыздӕр ӕмӕ дзӕбӕхдӕр ахуыр кӕной, нӕ социальный проект у ахӕм уырдӕм арӕзт. Хуыцау зӕгъӕд мӕ уӕдмӕ уавӕр фӕхуыздӕр уа. Жанна, кӕд уӕ мыййаг ме ххуыс исты хъӕуа, уӕд та вообще тынг ӕхсызгон мын у. Ирон ӕвзаджы кой кӕй кӕнут, уый тынг ӕхсызгон у. Мӕ исты хорз хабар куы рцӕуа, уӕд ӕй махӕн дӕр нӕмӕнгӕй фехъусын кӕнут, ардӕм ӕрбахондзыстӕм студентты, къухы ӕнтыстдзинӕдтӕ куы бафтауой, уӕвгӕ уый нӕ зӕрды дарӕм. Куыд ӕй загътам, афтӕмӕй коронавирус тынг стыр ивдзинӕдтӕ бахаста нӕ царды, кӕцыдӕртӕ дзы уӕвгӕ хорзыл дӕр фӕзындзысты нӕ уавӕрыл ӕмӕ нӕ фидӕныл. Татьяна, зонӕм ӕй, иууылдӕр кусынц ныртӕккӕ дистанцион ахуырады. Интернеты фӕрцы. Фӕлӕ дӕумӕ куыд кӕсы, ир ӕппӕт ацы хабӕрттӕ, мӕнӕ коронавирусы уавӕр, нӕ уый ахуырадыл куыд фӕзындзысты, ир, зӕгъӕм, мӕнӕ ӕрмӕст сымах колледж куы исӕм, уӕд йӕ хъӕндзинӕдтӕ фидӕны куыд сбӕрӕг уыдзысты, дӕумӕ куыд кӕсы? Ӕвзӕр цӕмӕй у Ерман ацы уавӕр? Уӕддӕр. Адӕм сахуыр стӕм, мах традиционный, куыдӕй фӕзӕгъӕм, традиционная форма обучения, зӕгъгӕ, ууыл сахуыр стӕм. Фӕлӕ ацы дистанционный технологитӕ ӕртӕккӕ кӕдоныл архайынц иууылдӕр, уыдон абон не рбацыдысты нӕ цардмӕ. Цард ивы, технологитӕ дӕр ивынц. Ӕмӕ нӕ уже хъӕугӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, кодтой. Уымӕн ӕмӕ мах колледж уыцы системӕ балхӕдта раздӕр, мыл бакуыстам амӕй раздӕр, коронавирус куы нӕма фӕзынди, уӕд. Фӕлӕ нӕ коронавирус гыццыл фӕрӕвдздӕр кодта. Ӕмӕ нӕ зӕрде уыди афтӕ, ӕмӕ ног азӕй, мӕнӕ сентябрь куы райдайа, ног азӕй йыл райдайдзыстӕм кусын. Фӕлӕ нын нӕ хъуыддаг, нӕ пълӕнттӕ куыддӕртӕ фӕивта, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн хуыздӕр сдӕм. Уымӕн ӕмӕ тӕрсгӕ дӕр дзы кодтам, нӕ зӕгъгӕ дзы нӕй, нӕ тӕрсгӕ дӕр дзы кодтам уыцы системӕ. Куыд уыдзӕн, куыд сарӕхсдзыстӕм, фыццаг бонты куыддӕр фӕкъуылымпыдӕр стӕм, стӕй бавдӕлдысты мӕ кусынц, ахуыргӕнджытӕ дӕр кусынц, сывӕллӕттӕ дӕр кусынц. Стӕй ӕмӕ ма дзы цы хорздзинад дӕр дзы ис ацы системӕ дистанционного обучения. Царды мидӕг алыхуызон студенттӕ дӕр нӕм ӕрбахауынц. Чи дзы рынчын фӕвӕййы, чи дзы цыдӕр уавӕрты, царды уавӕрты йӕ афтӕ бахауы, ӕмӕ йӕ бон аудиторимӕ ӕрбацӕуын нӕ вӕййы. Ахӕм сывӕллӕттимӕ кусынмӕ уӕддӕр баззайдзӕн, ацы коронавирус куы фӕуа, уӕддӕр. Фӕлӕ зӕгъӕм, мӕнӕ фӕстӕдӕр та фидӕны ацы уавӕр куы фӕуа, уӕд уымӕн ма бирӕ ныхӕсдзӕни нӕ фыддуг ӕмӕ дам фыдрӕстӕг бирӕ нӕ фӕхӕссынц, зӕгъгӕ. Куыд уӕм кӕсы, цавӕр цы уын нӕ фаг кӕндзӕни, уый фӕстӕ Ерманы ныртӕккӕ къухы цы нӕфты цӕстуынгӕ ӕрмӕгӕй пайда кӕнын, сывӕллӕтты разонын, уый фӕстӕ дӕумӕ гӕсгӕ, куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ куыд фӕзындзӕн ахуырадыл, сывӕллӕтты ахуырадыл? Хуыздӕрырдӕм йеддӕмӕ ӕвзӕрырдӕм нӕ фӕзындзӕн. Ныртӕккӕ дӕр сывӕллӕттӕ уже тырнынц. Йӕ риу фыццаг афтӕ мах-иу стыхстыстӕм, ама ацы сывӕллон цӕуыннӕ цӕуы ахуырмӕ. Ӕртӕккӕ та мӕгуыр сӕхӕдӕг тырнынц. Куы ма фӕуид ацы уавӕр, мӕнмӕ ацы ӕддӕ куы сисиккой, ӕмӕ ма ахуырмӕ куы рацӕуиккам, ӕмӕ ма нӕ кабинетты куы нӕ аудиториты куы ӕрбадиккам, ӕмӕ ма нӕ ахуырмӕ куы ӕрыздӕхиккам фӕстӕмӕ. Ӕвзӕрыздӕм ныл точно фӕбӕрӕг уыдзӕн хуыздӕр. Хорз уыд, уый ӕхсызгон у. Иугӕрдӕм ахӕм хъуыды ис, уӕд Татьяна коронавирус хорзырдӕм фӕзынди Ӕрыдоны аграрон колледжы куыстыл. Хорз. Абон, куыд загътам, афтӕмӕй райдыдта нӕ республикӕйы хуыздӕр ахуыргӕнӕджы ном сбӕрӕг кӕныны конкурс. Ирина, дӕ хорзӕхӕй, бӕлвырддӕр ма йыл радзур уый тыххӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, ам дӕр пайда кӕндзысты иудӕр дистанцион Конкурстӕ дӕр мӕхи бакодтон, мӕ та уый тыххӕй дӕр радзурон ӕндӕр скӕнӕм нӕ. Ацы конкурс дӕр у ӕрвылазон конкурс. Фыццаг хатт ӕй аразӕм нӕ республикӕйы дӕр. Хуыздӕрты хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ схорзӕхджын кӕнынц президенты премийӕ, зӕгъгӕ, кӕй хонӕм, уый. Раттынц сын хуыздӕртӕ 200 сомы ӕрвылаз. Арӕзт у иу къӕпхӕнӕй ацы аз ӕрмӕстдӕр, уымӕн ӕмӕ йӕ ацы уавӕрмӕ гӕсгӕ дыууӕ къӕпхӕны нӕ бон скӕнын, фарон та арӕзт уыди дыууӕ къӕпхӕнӕй. Ахуыргӕнджытӕн арвыстам, стӕй нӕ сайты дӕр сты, сӕ бон у байгом кӕнынмӕ базонын, бакӕсын. Домӕнтӕ ивд не рцыдысты фаронӕй нырмӕ, ӕмхуызон сты фарон дӕр ма ацы аз дӕр. Бацӕттӕ кӕнын сӕ хъӕуы бирӕ ӕрмӕг. Уымӕн ӕмӕ ахӕм конкурсы йӕ ныфс чи бахаста архайынмӕ, уымӕн хъуамӕ уа тынг бирӕ ӕрмӕг, цӕмӕй йӕ равдиса, мӕнӕ мӕ куыст у, мӕнӕ адон та сты ме нтыстдзинӕдтӕ, мӕнӕ та фӕзминаг у мӕнӕн мӕ хабар, мӕ хорз уаид, мӕ иннӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр сӕ куысты куы пайда кӕниккой. Сӕйрагдӕр домӕн дзы цы у? Ахуыргӕнӕгмӕ хъуамӕ уа йӕхи методикон системӕ. Афтӕ зӕгъон, ӕмӕ уыцы методикон системӕ йӕхӕдӕг ӕрхъуыды кодта ахуыргӕнӕг, йӕ бынтон ног у. Уый дӕр гӕнӕн ис, уый дӕр тынг хорз у. Фӕлӕ гӕнӕн ис, ӕмӕ бынтон ног нӕу, фӕлӕ йыл уӕддӕр бакуыста йӕхӕдӕг. Мӕнӕ йӕ йӕ куысты спайда кодта ӕмӕ дзы ахӕм фӕстиуджытӕ, ахӕм хатдзӕгтӕ скодта, ӕмӕ дзы йӕ къухы бантысти йодон ӕмӕ йодон. Ӕмӕ хорз уаид, мӕ уыдонӕй куы спайда кӕниккой, куыд загътон, афтӕмӕй иннӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр. Уӕдӕ уымӕй уӕлдай ма хъуамӕ равдиса ахуыргӕнӕг цы куыст кӕны сывӕллӕттимӕ фӕсурокты ӕмӕ цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ, ома цавӕр конкурстӕ, цавӕр конференцитӕм бацӕттӕ кӕнынц, уӕдӕ цы нӕ мадзал арӕзт ис нӕ республикӕйы зонутӕй нӕ алы предметтӕн дӕр, уыдоны. ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕр хъуамӕ равдиса. Стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъуамӕ бацӕттӕ кӕна, мӕнӕ справкӕтӕ куыд хонӕм, уыцы справкӕтӕ та бафысдзысты скъолаты сӕргълӕуджытӕ, уымӕн ӕмӕ скъолаты сӕргълӕуджытӕй хуыздӕр ничи зоны, сӕ ахуыргӕнджытӕ куыд кусынц, уый. Ӕмӕ сын уыцы гӕххӕттытӕ куы бацӕттӕ кӕной, уӕд сӕ сӕмбырд кӕндзысты иууылдӕр ӕмӕ сӕ ӕрбахӕсдзысты махмӕ, ахуырадмӕ, наукӕйы министрадмӕ, нӕ адрес у Бутырина 7, ӕртыккаг уӕладзыг, ӕртынӕм кабинетмӕ ӕнхъӕлмӕ сӕм кӕсдзынӕн цыфӕнды бон дӕр, куыд загътам, афтӕмӕй абон райдыдта уыцы конкурс ахуыргӕнджытӕн лӕвӕрд ис ӕнӕхъӕн мӕй, цӕмӕй ӕрӕмбырд кӕной уыцы ӕрмӕг, куыд загътон, афтӕмӕй ӕнцон нӕу, уӕлдайдӕр та ныртӕккӕйы уавӕртӕм гӕсгӕ. Фӕлӕ сӕ бон у дыууын ӕвдӕм маймӕ бакусын уыцы папкӕтыл уырыссагау сӕ афтӕ хонӕм, ӕмӕ сӕ ӕрбахӕссын. Стӕй уӕд дыууын ӕстӕм майӕ фӕндзӕм июньмӕ экспертон къамис ӕвзардзысты лыстӕг ӕвзардзысты ӕппӕт гӕххӕттыты дӕр, чи рбадӕтта сӕ курдиӕттӕ, уыдонӕн ӕмӕ равӕрдзысты баллтӕ. Уыцы баллтӕм гӕсгӕ сараздзыстӕм рейтинг ӕмӕ дзы ӕхсӕз ахуыргӕнӕджы афтӕ уыдис фарон, афтӕ уыдис ӕндӕр аз. Ацы аз уал ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм бардзырдмӕ. Уыцы бардзырдмӕ хъуамӕ ӕрбарвитой Уӕрӕсейы министрады приказ цал адӕймаджы нын ауадздзысты, ома уӕлахиздзаутӕ цал ахуыргӕнӕджы нымад ӕрцӕудзӕнис, уый нымӕц нӕма зонӕм, ӕнхъӕлмӕ йӕ кӕсӕм. Ӕмӕ гъер уымӕ гӕсгӕ рейтинг арӕзт ӕрцӕудзӕнис ӕмӕ хуыздӕр ахуыргӕнджыты фӕндзӕм октябрмӕ зонӕм ӕй иууылдӕр вӕййы ахуыргӕнджыты бӕрӕгбон ӕмӕ уыцы бонмӕ схорзӕхджын кӕндзысты 200 000 сомӕй. Ӕмӕ та ацы ран дӕр, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъдзынӕн уый, ӕмӕ 200 000 сомы ӕнӕхъӕнӕй райсдзысты ахуыргӕнджытӕ, ницы дзы бауромдзысты уымӕй дӕр. Ерманӕм уымӕй уӕлдай, зӕгъӕм, финалисттӕ кӕй хонӕм, нӕ, уыдон дӕр схорзӕхджын кӕндзыстӕм ӕхцайы фӕрӕзтӕй, фӕлӕ уыдон та уже нӕ республикӕйы цас уыдзысты. Ома, Ирина, сӕ зонындзинӕдтӕ, сӕ дӕсныйад равдисдзысты, мӕнӕ цы гӕххӕттытӕ ӕрбахастой, йе уый фӕрцы ӕмӕ сын сымах хатдзӕгтӕ афтӕмӕй кӕндзыстут. Хорз, стыр бузныг. Цыдӕриддӕр радзырдтай, уӕвгӕ ахуыргӕнӕджы куыст афтӕ ахсджиаг у, ӕмӕ сӕ къухы ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтӕн се ппӕтӕн дӕр, сымахӕн дӕр, уӕ студенттӕй уӕ зӕрдӕ рухс куыд кӕна. Раздӕхдзыстӕм фӕстӕмӕ, цӕмӕй райдыдтам нӕ ныхас, уымӕй нӕ программӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕна, бузныг уын зӕгъын, кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Фӕлӕ нӕ ныхас цӕмӕй райдыдтан, уымӕй зынаргъ хистӕркъласонтӕ. Тагъд ӕрлӕудзыстут уӕ царды сӕйраг фӕндагыл. Иннӕ азты иуӕндӕсӕм къласонтимӕ абаргӕйӕ ма ацы аз сымахыл ӕрӕнцади уӕлдай уӕ схӕдзар уӕвгӕйӕ уӕ уӕхи цӕттӕ кӕнын хъӕуы иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнтӕм. Хъӕуы уӕхиуыл фылдӕр кусын ӕмӕ уӕ хорзӕхӕй уӕ хъарутыл ма бацауӕрдут. Сымах стут нӕ уӕ бинонты удлӕууӕнтӕ, сымах зонындзинӕдты ӕмвӕзадӕй аразгӕ уыдзӕн фидӕны Ирыстон цы хуызӕн уыдзӕн, уый дӕр. Лыстӕг хъуыддӕгтӕ нӕй, алцӕмӕн дӕр йӕхи уӕз ӕмӕ йӕхи бынат. Афтӕмӕй дзӕбӕх ут, уӕхи хъахъхъӕнут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.